varmış bir yokmuş. Bundan çok uzun zaman önce kuşların hepsi aynı şekilde öterlermiş. Ama bu durum birçok karışıklığa neden oluyormuş. Mesela güvercin güzel bir cıvıldama duyar, sevgilisi çağırıyor diye oraya uçar fakat Şahin'in pençeleri arasına düşüverirmiş. Veya küçük bıldırcın yavrularını yanına çağırırmış ama bir de bakarmış ki kanatlarının arasına bir Yusufçuk yavrusu girmiş.'' Kuşlar bu işten çok sıkılmışlar ve buna çare bulmak için bir araya gelmişler. Bu kargaşa bitsin artık demişler. Bin ağaç yaprağına bin türlü kuş cıvıldaması yazmışlar ve bunu bir sandığa atmışlar. Her kuş bu sandıktan bir yaprak çekecekmiş. Böylece herkes çektiği yaprakta ne çıkarsa öyle ötecekmiş. Kuşların ve onların yavrularının nasıl öteceği bu şekilde belli olacakmış.'' ve kuşlar toplanmaya başlamışlar. Her gelen sandıktan bir yaprak çekiyormuş. Ama baykuş yokmuş ortalıkta. Çünkü bildiğiniz gibi baykuşlar gündüzleri uyurlar. Baykuşlar arada bir uyanır gibi oluyor ama birbirlerine acele etmeye ne gerek var birazcık daha kestirelim nasıl olsa sandıkta daha yaprak vardır diyorlarmış. Ama akşam baykuşlar kuşların meclisine gittiklerinde bir de bakmışlar ki sandık bomboş. Her kuş kendi ötüşünü çekmiş. Sandıkta hiçbir yaprak kalmamış. İyi ama ötmeyen kuşa kuş denir mi hiç? Baykuşlar bu duruma çok üzülmüşler. Suratlarını asmışlar. Sonunda baykuşların en yaşlısı "Üzülmeyin. Her şeyin çaresi bulunur." demiş. Biz de kendimize özel bir ötüş biçimi buluruz. Ötekilerden farklı bir ötüş bulmaya çalışmışlar. Ama bir türlü olmuyormuş. Zavallılar öyle kötü ötüyorlarmış ki biri öterken diğerleri kanatlarıyla kulaklarını kapatıyorlarmış. Bunun üzerine yaşlı baykuş arkadaşlarına şöyle demiş: Bu böyle olmayacak. Biz en iyisi nasıl ötüleceğini insanlardan öğrenmeye çalışalım. Onlar bizden daha akıllıdır. Köylerine gidelim ve onları dinleyelim tam da o akşam köyde düğün varmış. Baykuşlar çevre ağaçlara yerleşmişler. Bir ara damat içkisini içip dans etmeye başlamış. Bir yandan dans ediyor, bir yandan da sevinçle bağırıyormuş. Ha ha hu hu. Baykuşlar bu bağırışı çok sevmişler. O günden beri hep böyle öterler. Her baykuş ha ha hu hu diye söyler şarkısını.